Pauchapna nei ka pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni tâk nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei hetpi, lei matpi a, nangma chawihoina late ka sakhawm u, thilpiak a te'n nangma ka piau a, Sunday school naupangte haw leh pitingte haw pat in la thu ka ngaithau a, nangma chawihoina late ka ngaithau a, nangma'n lei umpi ahi ti ka hethei u, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tu'hin nangma thu hing thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsa ua, keima a gentu ding leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bepcha ka gen daw a ngaitha mipite'n la thutak chu hi bang tak ah hethiam thei ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka gitlonateu haw zosia lei ngaidam a, kumtuang â ding ah lei tatdaw tâk ziak ah la kiang kipâk thu gen kawm in, zia haw cheng chu doi in ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Thugentu bung 4-na, Thugentu bung 4 châng 9 kipat in 12 tiang hung sim ing ka tin. Thugentu bung 4 châng 9 kipat a 12, a pêk ah chun 870-na nuai ahi. A pêk ah chun pêk 870-na nuai ahi. Thugentu bung 4 châng 9 kipat a 12. Mi pani chu pakhat sâng in a phazaw'n, a sepgimnau ah kipat chun kipâkman pha tak mu ding ahi ngal un. A puk uh leh le pakhat zawk in a lawipa chu kaitho ding ahi'n, a chang ah um chu a vangsiat um na e, a kipuk phat leh a kaitho ding kuama a um tâk lo ding ziakin. Chuleh mi pani chu a lupkhawm uh leh a kineklum un, ahi'n mi pakhat mai chu bangtin hem a kihilum thei ding? Ama chang ah pang chu midang pakhat ziang inle a zo thei hen, mi pani pangkhawm in vang midang khat chu nuam tak in a zo thei ui. Khauhual nungzui nei chu a tan ziang thei puai. Thilsiam Thu, Genesis bung 2-na, Genesis bung 2-na, pêk 4-na nuai ahi, bung 2, châng 18 a kipat in 23, sau deu hung sim ing ka, châng 18 a kipat in 23. Thilsiam Thu, Genesis bung 2, châng 18 a kipat a 23. Hung sim ing ka. Lalpa Pathian in, Pawsal ama ngawn ah um hi a pha puai, ama panpi dingin a kithuapi ding a kilawm siampiak ing ka, a ti'n. Tichun Lalpa Pathian in lei ah kipat in gamsa chitin leh chungleng vacha chitin a siam ta'n, a min ding un bangsak ding ahi diam ti hetna dingin Adam kiang ah chun a hun puikhawm chiat a. Thilhing zosia ama'n a min uh a la phuak zosia chu min in a nei den tau a. Chutichun Adam in gancha zosiate, chungleng vachate leh gamsa zosia chu a min uh a sak chiat ta'n. Himaleh, mihing â ding ah chun a panpi ding, a kithuapi ding a kilawm a um him him puai. Chutichun Lalpa Pathian in pawsal chu tui tak in a imutsak a, a imut kâl in a nâk gu lak ah pakhat a la dok a, zia mun chu taksa phe in a hukdim ta'n. Lalpa Pathian in a pawsal ah kipat a lâkdaw nâk gu chu numei in a siam a, pawsal kiang ah chun a hun pui tai. Adam chun, Zia zet hi chu ka gu ah kipat gu nei a siam, ka taksa kipat taksa nei ah siam ahi, pawsal ah kipat lâkdaw ahi ziakin numei ti ding ahi, a ti'n. I Bible châng sim thâknateu se thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I vak sim thâk ahileh a kinai bêk lo, a kizui bêk lo a bang ahile le, a tup a doi kibang ahi ziakin ka hung sim khawm ahi. Tun tak ahi i thupi ding uh ka hung têl chu ahileh, ka he puai, têl ngai ahiloleh, la la ngai khat tha kha diam u le ka he pua. I thupi ding uh ka hung têl chu kichêng a poimawna. Kichêng a poimawna hi thupi in nei in holim hitin uh, Pathian thu gen ngaithâkhawm hitin uh. Nu leh pa'n hinkhua nuam mat ding dan gen gua ka hi pua. Ahiloleh Khristian insung nuam gen gua le ka hilo ahi. Kichen a poimawna gen gua ka hi. Ahinla, a kâl lak ah chun thil khat, point khat vak zep lut le hin uh ka nop a um a, zia chu bang hem ti leh, Khristian insung nuam leh nupa'n kicheng, bang i ti di, kicheng hinkhua nuam mat theina ding leh Khristian insung nuam mat theina ding ah chun point khat Bible ah kipat ah i ti diam ah, ka la sut dan ah, ka sim dan ah ka mu pakhat hung gen ing ka tin. Zia chu i zui teitei ding uh leh i um ding dan uh ka tina le hi diak lo in, thoughts, ngaituana ei piak thei khâk leh ti in, zia chu ka hung hel gua, ka hung vak ka gen masa gua. Bang dan i nei diam uh ti chu, i lunggel uh, i ngaituanau bang hem khat a um thei khâk leh tina ziakin point khat chu hung gen ing ka tin. Zia chu bang hem ti le, zi luchang chu pawsal ahi. Kochuamte luchang chu Khrista ahi ti kha i Bible in ei gen piak a. A bang chu i ziang taleh, nu ahiloleh zi sâng ah chu pawsal chu a lian zaw i ti diam, ahiloleh a thunei zaw ding ahi ti chu gen tam ngailo in mi zosia'n, khawvel pumpi ah mite'n a pom thei thil ahi, ei un le i pom thei thil uh ahi. Ahinla, intin a pate hi thaine lo ei kiti leh, a ut ki um pua'n tin, numeite le i ziteu le pawsal thuzaw dan a um ziang ding uh chu a nuam um diak ding un ka taksang pua. Nuam diak lo ding ahi a. Numei luchang chu pawsal ahileh, insung ah chun pawsal thu chu chia zaw deu leh, tu sâng ah hin a nuam zaw deu dia aw ti hi ngaituana ei pia. A ziak chu, zia Pathian thu in ei gen dan, Pathian in ei guat piakna dan ahi ziak ah chun, a nop zaw deu dia aw, Khristian insung chu a nuam zaw deu dia aw, ahiloleh nu leh pa'n hinkhua, zi leh pawsal hinkhua chu hinkhua nuam ahi zaw deu dia aw ti ngaituana ei pe vang vang a. Zia chu i ti ahileh, khenkhatte'n, aw, ama khu le a thaine lo deu hi, a zi thu thu ama haksa sak ziak a gen ahi ei ti mai thei. Zia chu ngaidan nei a um le le, khawk le ka sa diak puai. Ahinla Bible in ei gen dan leh i khawtâng hin dan et ah ka gen ahi. Kuama'n i zâk da ding hilo in ka mu dan ka gen ahi. Ahinla zia chu i gen ahileh, nu khenkhatte haw chu i lungthim u um di chu bang hem i ti leh, he, khai, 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 zia chu hi theilo ve. Chuti hi mai zen leh keihaw hi bang suak ding ka hi vem, ti le ki um mai thei hi maw. Kei u, a pa thu zawk chia ding hileh kei u bang suak mawngmawng ding ka vem ti ngaituana nei le ki um kha mai thei ahi. Ahinla, ei u ngaituana chun bang suak ding ka ta vem, bangti ding ka vem ti ahi mai thei hilele, a bang chu hitaleh, Pathian thu in a gen gual chun kitawl ta bang leh a pha zaw diam, a hoi zaw diam, a nuam zaw diam ti chu ngaituana tampi um ahi ziakin ka gen ahi. Zia lam chu ka gen guat ahi pua. Point khat i lungthim u i gel ding uh ka doi ziak ah ka vak gen ka ti kha ahi. Tuni tak i thupiu kichêng a poimawna ti ahi. Kichêng a poimawna i gen guat pen khat zia chu ahi. Bang ziak ah kichên a poimawna i hung gen gua ka hi em i ti ahileh, tulai khawvel lian zaw hettheina hi i khut un a um ta, a bailam ma ma ziang a. Khawvel pumpi ti leng le ti thei intin, hile khawvel lian zaw i ti leh a dik zaw ka sa ziak a chun, khawvel lian zaw hettheina hi a bailam ma ma ziang ta. Mi khenkhatte haw chun khangthakte leng chu hung dik kit ta pua'n tin, numei khenkhat hung ting ka, pawsal ka mu um nailo ziakin, um leh um in a, nang un la mu u leh chule a dik tho intin, ken numei ka la mu khâk leh ka het um hi ziakin numei hung ting ka. Numei khenkhatte haw chu bawl thei kisa ma ma ziang in, changkâng le kisa ma ma ziang in, zachatna neilo kei in kiletsak tak mai kawm in, "I'm a single parent," a ti va maw. A cha uh kivâk mi um ahi. A pawsal um lo ah kei single, kei ngen chang ah parents, pa ka hi, ahiloleh nu leh pa maw ka hi ti a, a cha kivâk mi ka mu um ahi. Nang un le la mu um kha mai thei. Ka het khâk le um ahi. Ei gam ziang ah le um ahi ta. Zia hi ngaitua kham dingin ka gel a. Ei Khristian khangthakte lak ah hi zia gual ngaituana nei chu i um khâk ding ka lau a. Kichêng lo ah cha kivâk ziang, single parent kiti ah, changkângna gel ah maw, chapo tak mai ah um mi um ahi tâk ziakin, zia gual chu i um khâk ding ka lau a. Zia gual chu i um khâk ding, zia gual lunggel nei i um khâk ding chu ka lau a. Mi tampite'n YouTube vel ahiloleh thil chuam chuam, Facebook ti vel in en leu chun, hawl leu chun mi tampi mun la tin uh, la ngaisâng ma ma khenkhatteu le a la um kha thei ahi ziakin, zia gual haw kha um kha khan a ti hi ka lau a. Zia gual bawl khâk zing ding chu la um ma ma zing ahi ziakin, kichên a poimawna ti hi gen nuam ka hi. Khatna ding ka gen nuam chu kichên umzia. Kichên umzia chu, kichên ti umzia chu bang ahi di? Pawsal khat leh numei khat chêngkhawm, umkhawm, a dam sung ua kikhen talo ding ah, a dam sung ua kikhen talo ding ah umkhawm ding tina ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Zia hi Pathian guat ahi ti leh i hetmil lo ding uh ahi. Kichên ding ti pen hi, kichên ti pen hi Pathian guat ahi. I Bible simnau chun, pakhat sâng in pani a phazawi a hung ti kha. Thil tampi'n bel thei hen lang, lawi leh pai pha nei haw a phat dan leh taksa ti, i khangualpi lawi pha nei haw a phat dan haw bel len leh a se puai. Ahin a tup pen chu Genesis ah kha i sim kha tawh en leu chin, Thugentu i sim kha a kibang a. Pakhat sâng in pani a phazawi a ti kha, zia kha hi kichênna a gen nuam ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kipanpitua thei ding, kithamuantua thei ding. Dapsak lai ah kisulumtua thei ding ma. Adam, ganhing zosia min a phuak zaw nung ah, ama â ding, ama lawi thei ding um lo. Lungngai tak ahiloleh thawmhau tak a um lai in Pathian in zia a um chu pha a sa pua, numei a siampiak ahi ti kha i heu ahi. Zia chu kichên umzia, damsung ah chêngkhawm ta ding, damsung ah umkhawm ding, kienkoltua ding, zia ding ah chun kichên kha poimaw. Zia kha kichêng umzia, ut phat phat leh kikhen zel, ut phat phat leh umkhawm zel kha kichêng umzia hilo ma. Zia kha i hetmil lo ding ahi. A panina ding ka vak gen nuam chu bang ziak ah kichêng ding, bang ziak ah kichêng poimaw hi em? Answer kipiaksak leh i gen uh a chuam chuam tampi um intin, a poimawna tampi gen ding um in a, hilele point khat leh ni bep hung gen ing ka tin, sawt lo dingin. kichen a poimawna ziak chu khatna ding ah chun Pathian guat ahi i ti sau kha, Pathian guat ahi ziakin a poimaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Numei khat leh pawsal khat chêngkhawm, numei khat leh pawsal khat kichêng ding ti chu Pathian guat ahi. Numei khat, pawsal khat kichen chu a poimaw ahi. I gen zo ta. Kipanpitua ding i Bible in le ei gen a, kipanpitua ding, pakhat a kilik le le pakhat in kai ding thei ding. A chang a um chu a vangsiatna e, a kilik phat leh kai ding um talo ding ahi. A thawmhau tak leh a thamuantu ding um lo ding ahi tina hi mai chu. Ziak ah chun thamuantu ding, kithamuantu ding, kipanpitua ding ah chun kichen kha a poimaw. Bangchi ka kichêng ding i ti leh zia chu a poimawna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kilungsiattua ding, dam lai ni, ahiloleh damlo lai ni, haksat lai ni, kipâk lai ni, na kisep piaktua ding maw, dam sung ah chêngkhawm ding, zia kha kichen dan, kichen a poimawna ahi. Example ding ah chun Adam leh Evi, example pha pen ahi. Adam leh Evi a kikhen kit tau ti um lo ahi maw i Bible ah hin. Pawsal khat leh numei khat kichêng chu kikhen kit lo ding ahi. Maw, kikhen kit ding ah kichêng hilo ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kichen a poimawna ziak, bang ziak ah kichêng ding i ti kha Pathian guat ahi ziak i gen a. A panina ding ah chun pani bep hung gen gua ka hi. Zia numei khat leh pawsal khat kichêngte haw chu, umkhawm tate haw chu Pathian in a nop ahileh kipâkman, gilaga malsawmna cha leh te, chanu chapate haw a pia. Amau haw chu enkol ah Khristian insung nuam siam dingin Pathian in kichen ding chu a la guat ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi Pathian in pha a sak dungzui in khenkhatte chu cha leh te haw chu a pe lo ahi. Zia chuleh Pathian phasak, Pathian guat hi tho tho ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu khawvel a siamna ziak bep gen lo ah, mihingte a siamna ziak zia chule ahi. Mihingte a siam ah, mihingte haw chu kichêng ding, pung ding, khawvel gam lua ding ah Pathian in a siam a guatte i hiu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kichêng a poimawna ziak a pathumna ding ah chun, Pathian in pawsal le numei le a piting tate chu, taksa hung piting tate chu nopna, taksa utna, taksa nopna a pia. Zia taksa utna, taksa nopna a piak pen chu zakcha kei lo ah, kisungla kei lo ah, kipâk tak mai ah a mat theina ding un kichên chu a poimaw ahi. Zia ding ah chun Pathian in kichêngna kha leh a siam ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia hi Pathian in numei khat leh pawsal khat â ding ah a siam ahi ti hi i hetmil lo kei ding ahi. Zia mangkhialte haw hi Pathian in a gawt tham tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian vaihawmna a tuak ua, Pathian lungnatna a chung un a tung a, Pathian thutanna a chung un a um sek ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Example gen ding tampi um leh le khat bep hung gen ing ka. David. David chu Bathsheba tawh a hung tatsual ta, Bathsheba tawh a hung tatsual phat ah chun kichêng hilopi ah, kichêng hinkhua, kichêng gual a um ta ahi ziak un Pathian in a gawt a. A insung in, a chate lak in, mêlse tak mai in, Amnon in Tamar a hung sual a. Zia bep chu hilo in a insung ma ma in ama chapa chun a thaikêmte haw, Israel mipite haw het dingin insawng chung ah chun puan kikaikhum in a lutpi ahi ti i Bible in a kizik ahi. Zia kha bang ziak? David gitlona ziak ahi ti i gen ngam ahi. David gitlona ziak i ti chu Bathsheba tawh a gitlona ziak ahi ti i gen ngam ahi. Tuni'n Pathian in kichêng poimaw a sa, kichêng ding a la guat a. Zia kichênna mat ding chu mihing khat ah, piting khat ah, taksa utna a piakte haw chuleh a mat ding dan, numei khat leh pawsal khat â ding ah a la siam, a la guat piak ahi. Zia mang diklote haw, kichên nung ah mang diklote haw le kichên masang ah mang diklote haw chule Pathian a lung a na, Pathian in a gawt tham ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Khawvel ahi, naupangcha kum 50 ting nailo ka hi, kum 47 lak vel mi bep ka hi. Hilele, numei pawsal kâl ah dukdak lo, thanghuai ginumlote haw Pathian in a gawt gen thei ding mi tampi ka het um ahi. Zia thil lau um ahi. Ziaziak ah chun kichêng lo ah zia gual hinkhua mat chu thil lau um tak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Kichên a poimaw ma ma zing ahi, Pathian guat ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Kichên a poimaw a, himaleh le, ut hun hun ah ut dan dan ah kichêng kha phalo ahi. Kichêng a poimaw a, kichêng a pha. Hilele, ut hun hun ah ut dan dan ah kichên kha phalo ahi. Hoilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ziak chu kichênna chu Pathian in God's institute a kiti top a maw. Pathian in a la guat, a la lem guat ahi ziakin, ut dan dan a mat dingin a la guat hilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian in a guat ahi, Pathian leh a kochuamte hetpi ah, Pathian leh a kochuamte tawh kichêng, Pathian leh a kochuamte malsawmna tawh kichêng, zia chu a pha ahi, a poimaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n khangthakte'n zia hi i hetmil lo ding ka doi ma ma zing ahi. Tulai khang mi a changkâng ta, kichên leh le sum leh pai tampipi seng in a kichêng sek ua. Zia chu bawl hitiu ka tina hi lai zang puai, a kichêng dingte'n maw. Zia chu bawl sei tei tei ding ti Bible in a um puai. Kochuam leh Pathian leh a kochuamte malsawmna i ti kha a hun ahi. Mo form a nung lam ah pani bêk in tuk lo leh kiha kai talua ti haw khel khel, sîng a sîng ah dakkâl ah âk ding siam sese, khel sese ngailo ahi. Tulai mi tamtak in amau custom, amau culture, amau puante haw mang in a kichêng uh a se puai. Zia chule a phai ka ti tho hilele, zia sâng sâng uh chule kei comment ding, kei piak ding hileh, biakin kai ah i chia i kichei gual in kichei hitin hile le a siatna um lo khe. I custom haw kha va puaklut sese le ngai le hilo ahi. Ziak ah chun khangthakte haw'n gel thak i tin uh. Kichên a poimaw ahi. Pathian guat ahi ziakin, Pathian in a lemguatte haw, Pathian in a miam siamna a tupte haw, a sukpitin theina, i sukpitin theinau chu kichênna chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun, zia kichênna ah mat ding ah Pathian in a guat a piak, mimal tin ah a piak, a mangkhialte mi nuamsa um bêk lo ding ahiu, um bêk lo ahiu. Mi nuamsa het ding um lo hi ti zawng ka, mi nuamsa het ding um lo ahiu ti i hetmil lo ding ahi. A tawpna i gen. Kichêng a poimaw a, hilele ut dan dan ah ut hun hun ah kichêng ziang kha i Bible in a ti dan ei pua, zia chu vangphatna le ei pua, kipâkna le um lo ding ahi. Pathian guat ahi, Pathian leh a kochuamte malsawmna kichên chu thilpha ahi, malsawmna ahi. Nu tamtak, pa tamtak tuni kochuam sung ah umte haw le khatvei kha ka la gen ta. Kichênna sukdik ngai ti bang um kha thei ahi. Ziate haw chu a um ahilele eima lunggil ah, aw, Pathian guat ahi, kei zia gual ah kha, zia gual ah kha um ta ka hiu leh, ka sukdik ngai hi ti um lele, a kikhel lo ahi. Ma, sukdik thei tham ahi, i sukdik guat ding uh ahi. Ziak ah chun i Bible in Genesis i simna ah Adam, ama hin a um ding Pathian in a phal pua, a nâkgu a la dok a, zia nâkgu kipat chun numei a siam piak ah ama kiang in a pui a. Adam a kipâk ma ma hi. Adam thawmhauna a bei a, Adam â dingin panpitu a um tai tina ahi. Zia gual ah chun tuni kichêngna hi zia kha netsak pat ahi ti kha i hetmil lo ding. Thugentu i simna pakhat chu pani sâng in a phazawi. Pakhat a pûk lai in khat in kai ding thei ding ahi a ti kha. Kichêng hinkhua, kichêngna, nu leh pa'n hinkhua mat khawm a poimaw dan a genna ahi ti kha hemil lo in, tuzan hun a hin chomcha ka vak gen, kichêng a poimaw dan i geldaw thak ua. A gen ding dan tampi um, saupi gen thei ahi. Hilele thupi kimang kha kei lo tawhbang ahi ziak ah ka vak gen ziak ah chun i confuse diu ka lau a, chomcha ka hung gen ahi. Kichên a poimaw ahi. Pathian guat ahi. Tulai khangthakte chapo tak mai ah Pathian ti dan hi kei lo ah, single parents kiti ah umte haw gual Khristiante lak ah, ei lak ah um ding ka lau ahi. Khristian kitite lak ah le um ta ahi ziakin i etton diu ka lau ahi. Zia chu thil phalo ahi. Kichêng um zia chu numei khat leh pawsal khat a dam sung ua um khawm ta ding ah kichêng, kipanpitua ding, kilungsiattua ding, kihepitua ding ma. Kichênna poimawna Pathian guat ahi. Pathian in cha leh nau pha a sak ahileh ei piak ah Khristian insung Pathian lalgam kêkletna ding ah Pathian in a guat ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Mihing ah um, mihing zosia'n a nei taksa nopna a nei pen kha zakcha lo, kisuangla lo kai ah, nuam tak mai, kipâk tak mai ah a mat theina ding uh, i mat theina ding uh kichên Pathian in a la guat ahi. Kichên a poimaw. David gual ah hi khialte chu Pathian in vai a hawmkhum tham ahi. Midangte leh vaihawmkhum tampi mu ding um ahi. Kichen a poimaw a, maleh ut hun un ut dan dan kichen a pha puai. Pathian leh a kochuamte malsawmna tawh kichen chu thilpha ahi ti he in, i lunggel un, i lungthim tak un, zia kichenna tawh kisai i gel thak kit i tiu. I hetthiam theina ding un Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I chan chun gen ing ke, ka kipâk e.